Аиԥылараҿы Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аусура шеиҿкаау, хықәкы хадақәас ишьҭнахуа, излашьақәгылоу аструктурақәа, аҩныҵҟа иаԥҵоу ахеилакқәа уҳәа ирызку аинформациа. Иазгәаҭан адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахатә саит фбызшәак рыла аус шауа. Урҭ аԥсуа, абаза, аурыс, англыз, аҭырқә, араб бызшәақәа роуп. Уи еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәа ажәабжьқәа ирыцклаԥшларц алшара шаԥнаҵо. Иҳәан, аԥсуа бызшәа ахархәара еиҳа назҿлымҳара шаҭалатәу, еиҵагылоу аҿар рхатәы бызшәала ицәажәаларц, агәыбылра ркыртә аҟаҵара хықәкы хадас иҟазар шакәу. Абри еиқәаҳаԥхьаӡаз зегьы ус дуқәоуп, аха абас ҳанеиқәшәо, ԥсышәала имҩаԥаҳго аҟынӡа ҳаннеилак, убысҟаноуп алҵшәа анҳауаз ҳәа, сара схаҭала исыԥхьаӡоит. Абарҭ аҿар анцәа иныҳәаша, убриаҟара русушьа ҳгәаԥхоит, ргәы хыҵ-хыҵуа, иҟарҵо зегь гәмышәа пату ақәаҳҵоит. Аха зеиӷьшьарак ҳамоуп, аусқәа еиҿаҳкааша ҳәа. Иахьа ӡӷабк днатәаны ԥсышәала дкьыԥхьны абри делопроизводство ҳәа изышьҭоу аус ҟазҵо дҳамаӡам. Сара 15 ҵуеит, абас аӡӷаб слышьҭоуп. Убри аҩыза алагалажәа ҟаҳҵеит, ишәгәалашәо сыздыруам. Шәааи, абри ацентр иадҳәалан абраҵәҟьа еиҿаҳкаап, иаҳҳәап, акурсқәа. Абри зехьынџьара ирҭахуп. Абызшәа ҳарҿиарц ҳҭахызар, еиқәҳархарц ҳҭахызар, абас ихәарҭақәоу акы. Абра аӡә далацәажәоит курсы по изучению. Абри ашәҳәа зегьы иаҳа убри сгәаԥхеит. Ҳара ара аофис аҿы аԥсуа бызшәа курсқәа ҳамоуп, Нона Тәхәазба имҩаԥылгоит. Аус зуогьы аконгресс аҿы абжеиҳараҩык аԥсшәа ҳдыруеит, иззымдыруа иааиуа амза аҵара иалагоит. О, убри бзиоуп, убри сгәаԥхеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзак иазгәеиҭеит ари аконгресс аҿы зегь рыжәҩа еибыҭан апроектқәа шынарыгӡо, аконгресс ахықәкы хадақәа ишыруаку еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа реигәныҩра. Ари аусқәа иадҳкылуа, ҳацыҭа ҳрылацәажәауа, дасузлакгьы изычԥауа, аус дааҵагыло, ауаса иаҳчԥарыкәын, ауаса ҳхәыцрыкәын, ҳусқәа шәабыж ибаӷьахушт, ибзиахушт. Ауи акәыпта, ауи иаԥхахауата ҳгәы итәу, ҳуаахъа дасузлакгьы ҳгәы итата ҳазцауа, ҳгәы итата дасузлакгьы ҳазлаидгылуа, ауи ихъа италуата, ауи игәы иалалуата, ҳгәқәа цқьата, ҳажәақәа аҟару иалата иаҳҳәауа ирзынарӡаныс ҳҭахыпӏ дасузлакгьы. Ауи абызшва, акультура, ҳхьабзақәа, ауат йадҳкылраныс ҳҭахыпӏ, ауат ҳхчарныс ҳҭахыпӏ. Ауаса апхъахауата ауат ҳҟазаралачважвауа ауагӏа йадҳкылра аҭахыпӏ, ауагӏа йайчважвара аҭахыпӏ. Аконгресс аусура иазку ақәгыларақәа раамышьҭахь Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзакь хырхарҭа рацәала еиҿыркаауа ауснагӡатәқәа рзы. Иагьазгәеиҭеит аконгресс аусура ахәашьара шыуадаҩу. Зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп иҟашәҵо аус. Избан акәзар, абарҭ апроблемақәа ишьҭышәхыз, апроблемақәа шәызхаҵгыло, еиҿышәкааз аус, уи имариаӡам. Сара иџьасшьоит, шәара шәбизнесменуп, ари заамҭа злашәыԥшаауа, ари заус шәахаҵгылартә, агәалаҟазаара шәызҭо амч убри анцәа шәигмырхааит. Ҭаацәак, аӡәык, абни арҵаҩы, аҟазара дзырҵоз, убри мацара ида уаҳа аӡәгьы шәимыцхраарзаргьы иаҳҳәап, убригьы ахәшьара ду амоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳазлацәажәо апроблемақәа зегьы иашоуп. Абарҭ шәызҿқәоу аусқәа рымышьҭахь иҵегь аха шәоур, аҳәынҭқарра апроблемақәа ргылараҿы иаҭаху азҵаарақәа рҿы-шәхы-алашәырхәыр, убригьы ҳа ҳзыҳәан даара аҭабуп ҳәа шәасҳәон. Ибзиаӡаны ижәдыруеит, хәба-фба документ шәрыхәаԥшыр сҭахуп, ҳара ҳконституциа, нас ишԥаҟалеи ҳҭагылазаашьа 2008 шықәса рзы ҳхьыԥшымра азхаҵара, убри аамышьҭахь иҳамоу аиқәышаҳаҭра аурыс ҳәынҭқарреи ҳареи, иахьатәи аҭагылазаашьа, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа, ара Кавказ имҩаԥысуа ахҭысқәа, Карабах иҟалаз аҭагылазаашьа иҟази иҟалази, аҽаԥсахит. Аԥхарра зҵаны имҩаԥысуаз аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит аконгресс аҭаареи уи аусура аиҿкаара иацу акәамаҵамақәа рзыӡырҩреи гәахәарыла ишидикылаз. Амра Зарандиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.